saya dulu pernah sakit yang membuat saya kembali ke Al-Quran, dan pada akhirnya sembuh, kembali sehat seperti sedia kala. Hingga datang suatu masa saya hamil, dan pada usia kehamilan ke-8 saya terserang vertigo yang membuat koklea telinga saya rusak. Hingga divonis dokter tulis dan berat. Yang ingin saya tanyakan, apa yang harus saya lakukan untuk mengembalikan pendengaran saya? Mohon penjelasannya, Ustaz. Terima kasih. Pertama, saya bismillah, semoga Allah sembuhkan Anda ya. Yang pertama, ya bertaubatlah kepada Allah atas segala kesalahan yang dilakukan ya, dan minta maaflah kepada Allah atas semua hal-hal yang kita kerjakan. Itu yang pertama. Jadi kalau bahasa saya itu bertaubat sebelum berobat, gitu kan. Bertaubat sebelum berobat, itu yang pertama. Yang kedua, banyak cara ya, kita yang ikhtiar, kita nggak tahu sih ya yang namanya ikhtiar kita nggak tahu seperti apa hasilnya, tapi ada beberapa cara-cara untuk mengatasi hal seperti ini. Pertama, ya mungkin Bapak yang atau yang bertanya ini bisa melakukan terapi bekam ya. Terapi bekam itu kalau buat vertigo itu salah satu yang sangat efektif untuk vertigo. Kemudian mungkin ditambahkan mungkin dengan tusuk jarum juga ya. Intinya ya semoga ya, saya sih tidak tahu kondisinya kayak apa, tapi kalau mungkin masih bisa organ tadi diselamatkan atau mungkin masih bisa berfungsi seminimalnya, ya mungkin terapi-terapi seperti pijat, tusuk jarum itu insya Allah akan sangat membantu ya. Membantu mengembalikan pendengarannya tadi ya. Semoga seperti itu. Dan banyaklah mendengar Al-Quran ya. Banyaklah mendengar Al-Quran. Kalau bisa mah telinganya jangan mendengar apapun lagi kecuali mendengar Al-Quran. Jadi hal-hal yang tidak diperintahkan atau tidak disyariatkan dalam Islam jangan didengar lagi ya. Maaf, seperti musik atau apapun seperti itu tinggalkan saja. Nah, dan karena sudah bermasalah telinganya, jangan mendengarkan itu kayak pakai headphone atau earphone gitu, jangan, karena sangat sensitif ya, apalagi kalau suaranya agak gede. Jadi dengar seperti biasa aja, pakai speaker biasa gitu dengan volume yang tidak terlalu besar. Itu yang mungkin bisa saya sarankan. Wallahu alam. Apa doanya ya supaya dimudahkan bisa menghafal Al-Quran? Ada doa khususkah? Nah, setahu saya sih nggak ada ya. Kita minta doa-doa seperti itu biasanya yang saya pahami itu nggak ada dari Rasul. Tapi para ulama-ulama itu banyak doa-doa yang mereka menyebutkan tentang kemudahan, meminta kemudahan. Jadi kalau kita pun belum tahu bahasa Arab, ya pakai bahasa kita aja. Ya Allah, mudahkan aku dalam menghafal Al-Quran, mudahkan aku dalam mentadaburi Quran, mudahkan aku dalam mengajarkan Al-Quran, mengamalkannya. Pakai bahasa kita aja. Ya, nggak masalah. Ya Allah Maha tahu insya Allah. Ya tapi kalau salah satu ya, kalau mungkin secara umum ya Allahumma arhamna bil Quran. Ya Allah, berkahi kami dengan Al-Quran yang biasa kita baca kalau khatam Quran itu loh. Itu juga bagus doanya. Meskipun itu setahu saya tidak ada dasar hadisnya sih ya, tapi mungkin itu doa para ulama-ulama zaman dulu yang secara narasi sangat baik. Jadi baca saja, tidak masalah. Seperti itu yang saya paham. Pertanyaan dari Ibu Santi Lestari. Assalamualaikum, saya Ibu Santi dari Cimahi. Menurut hasil lab dan penjelasan dari hasil tes anak, satu berbanding 100 menurut dokter saya kena autoimun, pradiabetes dan asam urat dan mah. Bagaimana caranya dokter supaya saya lepas dari obat dokter? Karena obat asam urat membuat lambung saya terasa kering, dan makanan apa yang bisa saya konsumsi membuat saya tidak merasa lemas. Pertanyaan ini, asam uratnya tuh lemesnya ya? Jadi, karena obat asam urat itu membuat lambungnya kering. Kemudian dia nanya makanan apa yang bisa dikonsumsi supaya tidak lemas tadi. Karena beliau sudah 2 bulan mengikuti resep dokter, maksudnya mengikuti resep dokter Jadul. Nah, resep saya. Kalau resep saya harusnya nggak makan obat asam urat lagi mungkin. Setelah minum obat
ikutin resep biasa juga, berarti mengkonsumsi terigu, minyak gula dan badannya sekarang lebih enak, Ustaz. Nah, terus? Nah, tapi ada sendi-sendi masih sakit dan terkadang masih lemas. Jadi pertanyaan beliau tuh gimana supaya tidak lemas, Ustaz? Oh, gampang mah itu. Sakit. Pertama, berjemur. Yang kedua, minum itu madu, air madu sama garam, tambahin jahe sedikit, terus habatus sauda 3 butir 5 butir sehari, insya Allah kan sangat membantu. Itu insya Allah itu udah cukup sih ya. Kurma jangan lupa kurma. Tapi garamnya jangan garam dapur ya. Jangan garam refinasi. Ya pokoknya garam mineral aja, apapun lah itu, mau garam gunung, garam laut, garam Himalaya, pokoknya garam mineral aja, jangan garam yang sudah direfinasi. Gitu aja. Ini dari Bapak Ibu Bibi. Ustaz, untuk parasit atau cacingan ada resep CSR atau ayat Qurannya kan, Dok? Apa tadi? Parasit cacingan, Ustaz. Mungkin bisa dicoba pakai itu sih ya, propolis ya. Diminumkan propolis buat anaknya, nanti mungkin ditambahkan dengan kunyit dan lada hitam, dibikin jamu aja, nanti diminumkan ke anaknya, mudah-mudahan membantu ya, propolis sama kunyit dan lada hitam. Terima kasih. Tadi dari Madu ya, jangan lupa madu. batuk-batuk terus, kalau buat anak-anak obat batuknya mending kasih apa ya, Ustaz? Terima kasih dari Ibu Irma Eliana. Silakan, Ustaz. Obat batuk ya, umur berapa ya anaknya? Di sini nggak dijelasin sih. Ya tergantung sih, kalau mungkin batuknya batuk batuk kering gitu ya, biasa kalau saya sih ya, pengalaman saya tuh saya kasih itu jeruk nipis, madu sama sedikit garam gitu kan. Tapi kalau seandainya batuknya berdahak ya, kita perlu keluarkan dahaknya ya, dikasih herbal-herbal yang sifatnya agak hangat ya, kayak jahe. Nanti cari bubuknya aja ya, bubuk jahe nggak usah banyak-banyak kan, panas tuh, jahe mungkin, atau cengkeh ya, atau mungkin serai itu juga bisa. Atau nanti cari kalau memang anak tuh bisa minum dalam bentuk minuman ya alhamdulillah. Tapi kalau tidak, nanti coba dibikin puyer aja, puyer dalam bentuk bubuk. Nanti cari kapsul jahe, kapsul apa gitu kan, yang herbal hangat, itu insya Allah akan membantu kalau batuk ya, seperti itu.